PLP kestiona númeru asesór no funsionáriu kazuais iha Ministériu Turizmu no Ambiente. Prezidente Bankada Partidu Libertasaun Populár, Deputada Maria Angelina Sarmento, kestiona númeru asesór no funsionárius kazuais iha Ministériu Turizmu no Ambiente, tanba tuir deputada ne'e, númeru forsa traballu iha ministériu ne'e boot liu. Maria Angelina hato'o kestaun ne'e iha diskusaun audiénsia públika entre deputadu sira husi Komisaun C trata asuntus finansas públikas no Komisaun D ba asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, hamutuk ho membru governu sira husi Ministériu Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministériu Turizmu no Ambiente. Ita liga ba forsa de traballu iha totál asesores hamutuk 24 pessoas. Saida de'it mak asesores sira-ne'e sei halo atu kontribui ba dezenvolvimentu no diversifikasaun ekonómika iha parte turizmu nian? Kazuais hamutuk 586 pessoas. Sira-ne'e nia deskrisaun servisu iha ka lae? Keta halo sira la hatene atu halo saida i sira hotu boot de'it iha administrasaun. Tarefas, deskrisaun de tarefas la klaru. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, ne'ebé reprezenta Ministru Turizmu no Ambiente, husu deputadu sira atu konfirma relatóriu ne'ebé prodús ona, tanba iha ne'ebá aprezenta klaru kona-ba númeru funsionáriu ligadu ho nesesidade instituisaun nian. Imi mós ko'alia kona-ba funsionárius, asesór, halo saida, halo saida. Agradese ba Prezidente Komisaun C, ne'ebé foin ajuda esplika ona. Ita-boot sira bele haree iha livru ne'e. Mas se presiza mós, iha ne'e diretór sira iha, sira sei bele aprezenta dadus ba iha komisaun rua ne'e. Antes ne'e, Komisaun Funsaun Públika mós identifika funsionáriu liu 10.000 mak la rejistu iha Sistema Integradu Jestaun Administrasaun Públika. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.